В Алматинской области нами был задержан активный участник массовых беспорядков. При обыске была изъята служебная собака воинской части за номером 5571 Ут-Тулан, в которой во время беспорядков забрал у военнослужащего. В данное время проводится досудебное расследование. Бесугуну Шевченко көшесіне бір итті алып кеткен құқық қорғау органдарын көрдім. Сол иттің мәселесімен салдым. Қаңтардың 5-ші күні көтеріліс кезінде қызметтік етіммен бірге қызметке шыққан болатынмын. Сол кезде мені соққыға жығып, тізеге отырғызып, қызметтік етімді тартып алды. Әуе аудандық полиция басқармасына үлкен алғысымды айтамын. Бүгін итім табылды.